Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Satia pangajeren bersama Ture. Berema kapere kelas 5. Malar moga pada sehat ya. Saing kena bisa norok pangajeren iare Satia kala ben lancar. Saterosa ibu ajelas sakia materi iare Satia. Materi iare Satia ibu ngulang pole pangajeren kelas 4 ya area pasangan. Se nomor 2 deki ibu ajelas sakia se nyamana pacerek, se nomor 3 ngalelet. Jadi ibu mai apole se ia ceri neng kelas 4 ya area pasangan dalam carakan. Pasangan ria a fungsi kebei ma konsonan aksara neng dalam carakan. Kan neng dalam carakan ra bede aksara kejeng se dupolo biki. Ya arya ana caraka deta sawele pada jeyenya maka betanga. Berema carana mon ma konsonan aksara neng carakan. Otabe mamate huruf neng carakan. Ya arya ngangkui se nyamana pasangan. Le neng kemperia bede aksara carakan ben pasangan na. Coba bekna kai ngai pole pahami kai ngai oleh sajen ngarte ya. Padana sela pernah jelasaki ibu neng kelas 4 pasangan ria kebei mamate huruf neng carakan. Cakna bahasa Indonesiana pasangan berfungsi untuk mengkonsonankan aksara. Nah, jadi nang carakan ruakan tade huruf semate. Jadi berema montromatia huruf semate rua toles aksara carakan na. Budina semate arwa puru ngangkui tolesan pasangan. Pasangan ria bede telok macem. Bede dempengan, bede kentongan, ben bede tompang tendi. Saya kocak dempengan, area berdampingan, tolesanna bede pengkirenna. Ia area huruf pe bede teloan. Pasangan na a, apa, ben sa. Saya kocak pasangan kentongan, berarti a kentong, budina huruf pe. Nah, ia area saya kocak kentongan bede teloan kia. Bede pasangan na huruf ena, nya, ben wa. Se nomor telok bede pasangan tompang tendi bede bebena langsung. Jadi salain na se nemenem puru arwa se kocak pasangan tompang tendi ya. Kai ngai pole pahami oleh sajen ngerte ka pasangan aksara carakan. Saterosa B carakan mature pacerek. Pacerek ria monyina pada ben era pet-pet otabe re tebel. Mon re tepes arya era ebri taleng. Tapi ria era ebri mepet. Tabe pet-pet dadi amonyi re tebel. Nah, mon amonyi re neng dalam carakan beni era ngangkui mepet pole. Tapi ngangkui pacerek. Bengonna jeria bede neng kemper bena beseki. Pas bacaan na baca re. Misalnya rebe tolesa padana se ade ya. Beni padana se budi. Mon padana se budi palopot. Polana amonyi re ria ngangkui pacerek. Se bebena contohna pole repeng toles padana se adeen se tepak beni se budien. Pacerek mon iyang kui ben pasangan otabe pasangan na pacerek area lain pole. Nah, ria bede kemper ya pasangan pacerek. Jadi contohna misalnya abek reka misalnya. Jadi toles huruf a toles, huruf ba toles, huruf eka mate berarti huruf eka se toles, budina eka re. Nah, budina eka, budina konsonan se mate area re. Berarti beni toles huruf pacerek ke pole tapi toles pasangan na se saterosa ya area c. Acer carakan mature ngalelet. Ngalelet ria monyina pada ben ela ngangkui pet-pet
Jadi baca le, tebel. Mon tepes, huruf la ngangkui taleng, arwa amonyi le. Cek sampai kalero ya, pitena le tepes ben le tebel. Mon tepes ngangkui taleng, mon tebel ngangkui mepet. Jadi mon tebel, mon ela ngangkui pet-pet, Arya cek toles huruf ela ngangkui pet-pet boleh. Tapi toles huruf otabe pengon nga lelet. Pengon na berema pada na ekemper sepengkir kacer. Bacaan na le. Jadi cek toles ela ngangkui pet-pet boleh. Toles nga lelet. Ya, contoh nomor situng lempo. Jeria bacaanna lempo, beni lempo ya. Polana mon neng bersama tura Arya bede se tolesanna pada tapi bacaanna tak pada. Mon bacaanna tak pada deki artena lain kia. Lempo ben lempo lain ya. Jadi seneng contoh ria Arya baca lempo. Toles padana se ada, beni toles padana se budi. Se contoh nomor 2, leso. Tolesanna padana se nengi ada, beni toles padana se budi. Nah, ngaleletria mon yang kui menangka pasangan au beteti pasangan na ela ngangkui pacerak berema padana m budina acalilit padana se abunto. Huruf F pasangan nanga leletria pada ben huruf M tapi bunto. Contohna abek klek ko. Toles padana se contoh jeria. Se nomor 2 acuel lemper. Tolesanna padana jeria. Coba Satya pahami pole oleh sajen ngerte ka pasanganna ngalelet ya. Cukup kendia pei materi pangajaran iare Satya malar moga materi selai pada Pak Ibu tetia ilmu sea manfaat dek nakapi. Ibu akhiri wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.